Sangkasia do pengantin, dia do. I do. Lihat terus, lihat terus. Sangkasia do pengantin. Lihat terus, i do. Hulahula na jambangan, masuk sude tu lokasi. Jadi ma ate. Molo barisanta i taatur pe. Tapangke sude tempat on da. Sude alamanmu. Andorang so dihatahon hami di parbue pir. Asa bagak hita na marhulahula boru, jolo adong ma torda nami di pogu ni alamanmu ate, amangboru. Mauliate, satandok parbue pir tu paidua ni hasuhuton. Paidua ni hasuhuton. Na i maruma. Ima? Oke. Amangmu. Paidua. Na? Oh, satandok ma parbue pir tu panamboli ni amangboru nami on. Tu panamboli. Ada. Na? Pasahat ma tu siampudan. Olo, ima do boruna. Hula-hula nami tu ima mago ni las ni roha nami. Asa ro hami marsomba tu nasida. Baen amang pande na malo marhite musik ni gondang manang musik somba.